Пу кӧзідіг пасталча 1 июньда 2017 чылда, хаҷан пістің газетабыс 90 чылын таныхтапча. Мин пастағызына пу кірлестер алдыра сыххам 20 июльда 1977 чылда, хаҷан мині пеер алдыра тоғысха алғаннар. Ам істінзер алдыра кіріп, ирткен тустағы чылларны сағысха киріп, кӧмес таныстых саларға сағыс пар минің. Амды пар кӧрелер андар алдыра, істінзер алдыра. Мында пу, ниме, тимір ізіктіг пістің ниме полҷаң, сомҷылар. Ікі сомҷы, Михаил Фёдорович Тутарков паза Григорий Петрович Бурнаков тоғынҷаң полғаннар, я. Прай нимеліг, харасхы ниме полҷаң, піс аны позыбыс аразында Темнушка тіп адаҷаң полғабыс. Хара кӱннерде тоғынарға килісчең, улуғ партийный чыылығлар полчатса, аалларзар чӧр прай ниме итчеңнер, анаң иртен уже номерге сығарға кирек, ниме, сомнарда че. Орай айланып киліп алып, мында сала хонмин, иртен сомнар тимде поларға киректер. Ам мында пеер алдыра ниме итсе, чарир ба кірерге? А пу кабинетте полған ниме, сомҷыларның, хайди чоохтирға, тимнеп, тимге сыххан сомнарын мында кӧзіт полар, тимнеп, кӧрҷең полғаннар, газетаға хайди турғызарға прай. Амғы туста, пӱӱнгі кӱнде пістің мында корректорлар тоғынчалар. А ол 70 чылларда корректорлар нимеде, типографияда тоғынҷаң полғаннар. Ам пеер алдыра кір килчебіс пазох ла, я. Ам кӧріңер, хайдағ абахайлар мында одырлығлапчалар пістің. Мында ниме, аал хонии пӧлии полған. Мин тоғысха килгенде Фадеев Иптышев аал хониинің устағҷызы полған. Соонаң Николай Гаврилович Ахпашев аал хонии устағҷызы полып тоғынған. Сыбыра ниме, ідӧк пӧлік устағҷызы полып чалғысхан тоғынҷаң. Мында кӱзіне кӱтіре кӧрінмеҷең нимелер, газеталар толдыра сасылҷаң ол, тузаланҷаң тоғыс тузында. Амғы пазох ниме, пістің корректорлар пу пӧлікте, пу кабинетте тоғын парчалар. Ам анаң андар алдыра парза, тӧртінҷі кабинет. Мында тохлатпинча кір парим мин пеер алдыра. Мында пістің саблығ писатель Николай Трофимович Нербышев, Каскей Нербышев сыбыра одырған, тоғынған. Кізілер ідӧк толдыра чыыл парҷаңнар пеер алдыра, хаңал чос кізі полған. Пастап тазалығ олғаннарға тимнеп сығарҷаң полған ол, уғаа ӧткін хылыхтығ. Мағат пасчаң полған, соонаң холабырға чахты пу кабинетті тимнеп ниме иткен ол, ідӧк тынағ асхынҷа пу кабинетте одырған кізі. Ам анаң андар алдыра парирбыс, нимезер алдыра. Пістің пу 16-ҷы кабинет. Мында нимелер одырҷаңнар, санҷылар, бухгалтерия, улуғ бухгалтер пу саринда одырҷаң, пу саринда кассир полҷаң, ахчалар ниме итчеңнер, санастырлығлап піске. Анда даа ахчаны айда ӱс хати алҷаң полғабыс, чӧрінҷең полғабыс. Чыл ахчазы, анаң, ниме, аванс полҷаң и гонорар. Ала алынча. Пілҷең полғабыс хандыра. Нимеде, 1 числода получка, 6 числода гонорар. Анда ахчаны кӧмес можно полған хыйыстырхаларға, чазырхаларға. И 16 числода аванс. Кӱннең кӱнге, арығ ла пірдее ниме чох, тудығ чох. Иди кӱннең кӱнге алҷаң полғабыс. 1 числода, 6 числода и 16 числода. Ам пеер алдыра кір кӧрербістер. Пеер алдыра кір кӧрзебіс, пістің мында телефоннаң чоохтаспасчалар. Но пу кабинет сыбыра ниме, промышленность пӧлиинің устағҷызы Пётр Иванович Тодышев ідӧк ниме, тынағ асхынҷа пӧлік устағҷызы полып тоғынған. Пу кабинет, ниме, пістің сомҷыл Гаврил Павлович Чеменев чарылыс чазы, ниме, пір стол полған мында, шахмат чардызы. Пірееде Тоғыстарын ит салзалар, шахмат ойнап, насырлар тіпчеңнер. Ам пірееде пулар тиссең, идӧк тоғыстарын ниме дее полза, хатхырыс майхчалар, чахсы тоғынчалар. Иди ле парып одырзын киректері. Так, ам пасчабыс нимезер алдыра. Мында кем, мин пеер алдыра килгенде, Михаил Николаевич Чебодаев полды палай, кем ниме иткен. А мин пу кабинетсер алдыра 81 чылда кіргем. Пӱӱнгі кӱнге читіре одырып, орных парчам анда, ниме итпин. А мында пістің уғаа пу ниме, уғаа саблығ кабинет тирге кирек пу нимені. 13 санға даа чӧрчем мин, кем, пістің писателібіс Александр Яковлевич Черпаков, Митхас Туран, идӧк пастағы тустаң сығара нимеге, ниме иткенче, тынағға сыхханча, пу кабинеттің ары-пеері парбин, мында ла тоғын турған, ниме. Піди тоғызын ит салза, анаң хайдағ-да оңдай полҷаң, мағырын чӧрерге піди. Пас чӧрче коридорзар алдыра, че пілчебіс, Черпаков сығып алды, тоғызын ит салған ох пу кізі тіп, анаң даа кӱлімзіресчең полғабыс. Ам пу нимезер алдыра кірчебіс. Ам пістің мында пӱӱнгі кӱнде конференц-зал, чыылығлар иртірерге, тоғазығлар иртірерге. А мин тоғысха килгенде, 77 чылда ниме, мында пӧлік, пічіктер пӧлии полған. Улуғ зал, улуғ кабинет, аннаңар ниме, алты кізі тоғынчабыс мында. Алты стол турҷаң полған. Кем, Иван Васильевич Капчагашев, Валерий Майнашев, нимелер, кізі толып парчаң мында, тынағ тузында, ну, пірее тоғыс тоозылза пеер алдыра. Иң не пастағызын чыылҷаңнар нимезер алдыра, хачыларзар алдыра. Анда хатха кӱлкімең одырып алҷаң полғабыс. Анаң ікінҷі орын мында полҷаң. Улуғ кабинет хоостыра че піди алдыра. Мында идӧк чыылызып алып, хатха кӱлкімең одырылҷаң полғабыс. Ниме тіп, мин ӱр сыдаспаҷам. Кізі кӧрче чох, тахпа, прай тахпа тастың кідір пеер алдыра. Анда даа чарадығлар чох полҷаң ниме. Тоғынчатхан чирде тахпа тартпастың аразы. Прайзы пеер алдыра тахпа тастың кідір чыылызып алып, мында саразында анаң на хатхырыс парчалар, анаң на ирткен туста сағысха киріп, чоохтазып, хынығ тус иртірҷең полғаннар. А ниме, мында нименеңер чоохтирға чарир, ну, хайди чоохтирға, подвал даа палай хайди. Ниме, андар алдыра ізік кӧзіт пирерге. Андар алдыра тӱспеспіс, я, мының на, ниме дее полза, андар алдыра парзаң даа, ам кӧні тӱзіп, піди ниме итсең дее, мының алдында пістің нимелер, кізілер чуртаҷаң орын полҷаң. Хызат, теп полза, ниме, пістің собкорлар пеер алдыра тоғыс, нимедең материаллар ағыл килзелер, алай пірезі не кірҷең-парҷаң чир чох полза, анда орын табылҷаң. Амғы туста пістің анда азыранҷаң орын полча. Анаң андар алдыра парза, тігде архив, библиотека полҷаң полған мының алдында пістің. Библиотекада ниме, ӱлӱкӱннер иртірҷең полғабыс, Наа чыл удурлаҷаңмыс, анда ниме чіли чазыл парза, уғаа иптіг кӧрімніг полҷаң полған, мысалы, хайди-да хол читпинче. А иң не аар алдыра парза, ниме, ам спортзал анда саналча пістің. Теннис ойнаҷаң ниме пар, бильярд ойнаҷаң нимелер пар, ниме. А мин наа ла килгенде пеер алдыра 77 чылда, 1977 чылда ниме полҷаң. Анда пу кӧні палғалыс полҷаң хонҷых редакцияның, подвалдаң сығара че. Піди нимелер полза, кӱлетір парчазы, сыбыра хада ниме итчең полғабыс. Хонҷыхтарбаң хада сыбыра хада Наа чылда, 23 февральда, 8 мартта, паза 5 майда, печать кӱнінде. 7 ноябрь нимелерде сыбыра хада иртіріп, анаң алыс чӧрҷең полғабыс, подвалзар кіріп алып, тудығ чох полған. Анаң хайди-да полып, анда ниме тіпчеткеннер, аны тыйыхтапчатханнар ол чылны. Ниме, ам анда пістің спортзал полча. Хысхаҷахти вот андағ чорых пістің редакцияның, редакция орныхчатхан тураҷы пайрамыбыс читіп ох килді. Мин 77 чылда ниме иткенде, мында пеер алдыра кіріп алаң. Мин істеніс чолын мында пастаам, мының ары пу мағаа идӧк танығлығ кабинет. Ниме, пеер алдыра килгенде, ниме, 77 чылда тоғысха кіргем мин, я. Июнь айда, ниме, газетаның 50 чазы таныхталған. Араласхам мин анда, нимеде, уғаа алғым таныхталған. Драмтеатрға чон толдыра чыылып парған. Анда даа пістің нимелер, устағҷылар, нимеге, матап хайығ салҷаңнар, ам даа хайығ салчалар, мин тибинчем, саңай тасталып парғабыс, ундудыл парғабыс че. Но анда даа прай сурығды партия обкомы пӱкчең полған, хығырҷаң, алғыстаҷаңнар матап, сыйыхтар пирҷеңнер. Олох 77 чылда газетаның 50 чылы таныхталчатханда, пістің газетаға, ниме, «Знак почёта» орден пирілген зе. Олох 77 чылда. Ниме, кізілер хазна сыйыхтарын алғлааннар. Анаң соонаң, ну, кибір полҷаң андағ танығлығ, пайрамнығ, газетаның тӧреен кӱнін сыбыра таныхтирға. И ниме, мин санапчам, ӧріністіг, хайди піс сыбыра поғдархазынаң чоохтанчабыс, телекейдегі чалғыс ла газета, пос тілінең, хакас тілінең сыхчатхан че. Аннаңар, ниме, прайзын, иң пастағызын редакция тоғынҷыларын, анаң хығырығҷыларын, анаң прай Хакасияның чуртағҷыларын мындағ танығлығ кӱннең, газетабыстың 90 чылынаң алғыстапчам. Амыр хазых, хоных часкалығ паза хазых поларға алғапчам тирге чарир.